وين اخر دار تمان مهناوم ذا وش وش شبه هذا ايدي اولن جزب لاسنا فال ايدي نيني حاجة لا ايدي فكر ذا نازح ولا ايدي ايدي معقول ذا والله وبالله يقول اسقال تمان بين بوزلسن والله اروض اوزبنا بير قربانة تتمشم شاسم خير ادم بس بو اغلن بيل نازح ولايده بيل اعتد قورخرم ساقي توسن نول بسنة نول نول من جا قال قتي اتسن اتاش السنه يا مروه ناطاشا ان شاء الله ناجح اغلوي وش خفت يا ماقنان زكوات للزكوات لنا ناسنا قالب بالانجل رجا قاتر بو ايل هالصور بنا غدا زكوات لدي هالصور بنا غدا زكوات لدي قزر واتسانو اغلو بغدا زراشت بغدا زراشت سنة تخبت حمد الزلالة دوقسان يخارد بعسكرة يوخت محرر شمن يزد جيت سبت بنزا هبا جول جول جيولو ودان جول ابن اجا الله جاجا قندوز شاغر ماخ الله تان مراز استماخ قربان دستر سنة في سبيل الله قرق بشي كيسي ساي بايد يسي انا منا بنا وانطاد نه قز أرود آمنت بالله قز أرود آمنت بالله يوز بين كرا آمنت بالله بس بنا سلاقنا سانو وغلو يارن بجون مشتابة بترده بير وظيفة دا تعين والده بير إش بير جورا ويرلده بلاسته يعني إشنه وظيفة اسنه جورا ونه إمزاسنه قربانه شسمختان يهلدران روات بس سيزي فين چخارت ماقنان موضوع بيه يجيتي أغلان اوغن دا بحكات ديم يسان نفسي ياسي خرلي سين قرق دستيق ولسان اوزنه قز عروة سان صوق عن تكسان قز عروة قز عروة سانو وغلو بيدنزي ابتدائي دم بلا حتى ولا شم عالتنزي ابتدائي قدر بس بلا است قزرة نازحيت مشام حامير بير قزر شاس مشام الله قربان ولهم بس نازح حسن بير قزر شاسم قربان شاسم عروة بيدنزي سانو ويدن وتسن سانو ويدن حتى بتربت بلا است بزاو شاس مشام قولك إيه دور سانو ويدن ود إن بيل على أساس إن بيل نسج نصر امتحان ويربت نازح والله بوزيل دبلاس صغر شاس مش مرود كل يد جدنا ديو شاسم الله إنان الله ساني إيشتن قرن دير بغلانن بيني يندر يرندا سمن وار يا بليت سن قص أرود بس سمن أول مسا معقول ده قربان دان حميل نازي حوسن قص سمانن بباس دور بينن ده سما بس بلايدم شو بس خبر ود ميز من تسخمي بارود من يتندم امتحان داردم نازي حولردم من السلا أغلون در زلال زادی هر یتیشتی عبد حسین حبسی برنجی گاتر حج برنجی والله معلوم اولم ده بلاد والله حبسی کر اولم دیر حج ایدنین اوغلی دایسی کیمن چی دما دایسی کیمن معلوم اولم گیت سره باباسما چیخیپتی هر ایل برنجیلانی گاتر اول ای بیلسان محمد باباسی معلوم اولم هندسه ده 4 اولو ده دیپ سما گیت دینا زادی در زلال نزدی بیل قال بس بیل بترزحت اما من خوشم یعنی رو بنده سکن یدم اغلم دردیل تر چلاگینن ید بیل دکتورلوغ آخی گرم قوی دکتورلوغ آخسی نجی والا حج عامه هندسه دن گرسن دکتور باسن نجی والا رحمت ولوا بگن ده هر شی olur مادام پارا وار para zoridan her şahadanı alabilsin. Rahmetli ölü var. Vallahi hakikati güzeldi. Ya bu da de şerif kör yarasa. Hey. Şey. Mahallemiz kardaki. Ya bu da de tut, oğlu tutuldu. Ne kıyamet koptu. Ah. Nece yadımda kalıptı. Dünya birbirine çalındı. Hayalları gitti. Bu hüküm olmadı. Bali.
مكتبدə fəsil olmadı. Ey öz hükmü olan atını yazıyor. Ay rahmet ölüva. O gün getim dəri işim var. Baxdım bir dərbələ oturub. Valla baxdım işte. Kör yarasan oğludur. Dedim necə sən oğlu? Sağ ol anı. Sənə nə şahadəsi var? Nə şahadəsi var? Doktora dəyirənin müdür amıdır. Maksı dəyirə. Qaraba dəyirəsi. Qaraba, bravo. İşte onun için karabamızdır değil oğlumdur. Cevap da vermeli, cevap. Cevap da vermeli, cevap. Kulağı yok da Arvat. Oğlu kulağı yok da. Oğlan da kulaksız idi. Alo. Alo, ulan da cevap ver. Oğlum, bahar da sen hiç cevap vermişsin babam. 3 saatte ben telefon sağlam sana. Ver, ver, bana cevap ver. Alo, Demir nene. Hayatım boyu kurban. Ne adı netice? Kızdım, no. Verin bana da adı netice. Oğlum, selajda çıktı babam. Ulan selajda bir yolumuzu koş elakına, ulan. Ulan bak... Mene diyer, mene diyer. Alo, Taymur, boya kurban oğlum tez balam tez cevabım ver yine. Baba yüreğim yedi bir bakım ne çevir ben daha. Oğlum da selaş cevap ver ki ne mufaza etsen. Ulan sen her zaman mufaza abudup sen ne adı ulan. Ulan ver ver bana. Alo Taymur tez. Arapça dersinden ne çıktı şiir okurdu. Kız da ver bana. Allah akbar. Oğlum da selaş kavit ver ağzında ulan. Ulan da selaş ulan. Ver ver bana ver ver. Ver alo. Kurduma batı şey var. İdi bir cevap ver yine gülmek vakti diyor ki tez. La havla ve la kuvvete. İndi bilmir kardan. İslam dersinden ne çıktı? Kız da bırak ne hala vakti de kız da. Kız da bu cevabı sual kitabı etmakına vahdem cedir. Ulan da sen de şu oğlum cevap ver harda sen. Bir de yapalım. Geldi. Hayatım uy balam güzel oğlum. Şirin oğlum. Ne çıktı? İyi de oğlum madem bir yakında sen hiç vahda sarf yetirsin. Valla şefimden işte. Şefimden. İndi vahda vakti diyor ki dur. Ne çıktı? Bu da neticelerim hapsi kalktı artık. Nacih'ten başka ne var? Hapsi yumru yumru da. Nacih olmuşam. Nacih ol, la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 l
ساله اوغلو دا عزير بانسارسلن توكانه دي خزار وات حفساله دبه داخل مهم ناجحته اجي اللي دي اجي اللي بيرده قيت قربان قاعد يرا شلاغن قحم دوصن انا نانا سلنا نه مشتب تبز من ناجح تخوش حفص ساكته حمد olsun مهم ناجح oldu اجي اللي ağlıbsa اجي 90 ağlıbsa bu ağırlık kalktı simizden altıdan çıktı حمد olsun ربي evi yavadan ربي حمد olsun على اساس حمسلارنا زراش تبيله يا غوز ناجح ولا بارن كارته ولا بتاع عربه حمس طياده هو اروت بدرزلار ناده وبويغلار ناده اوغلم سامر ولا ايدو بابا اوتس ولا اوغلم اخر بدرزلار ده سانه بير ير الماس ولا روتر سنه ناس قب قزق يا اخي سيو ده بابا ايبا اوغلم ولا والله ما حتى الماس بلاوة اذا بير ير الماس بلاوة اوغلم والله يعني بقربانه شاسرن بلشتان نزه بیر بویا اخته نه نه نزه هلی تاپره نه نه نزه هلی تاپره او غلانه یالانه دان قز اروات قز اروات آخه بدر زلر دن ما حتا المز بلاسن ما حد زانجلی ما حد المز بلاسن زانجلی اینا وار بیر دوار یره چار گنام قوی کلیه آسن ازن برای چی اخته صفت علی سای پرالاره کنتور دا نه وار نیشه اوه دان انجا وزوچن بندن آچد آچ بچن بچکنن من دیرم قز اروات من دیرم بلاسن ما حد المز ناتسن مانم قربان چاسن چاس ماغم نادم محد آسن قز منه چه دای ناسور دا سالم یره محد آلماز منه قز اروت طبعا تمام بشن یعنی بلاس چه قربان چاسم کل یکنر حفظ قاپنا چلا دیل او ده تیمور جال ده جبابا بین نفر قالم بین نفر استرخ بین نفر تیمور جا بین نفر کل یه استرخ قصن عقل واره جیرم تاروت چخ مزاقیت مگنن اغلانا بسته قز دیده مزاقیت بیب اروت من بیرن زیبتی دایدم بینا منه چه قربان چاسرم اروت بقید پرم جیرم اروت Ne oğlum dereceler ne yaptı? Samır olaydı. İğne var bir tek oğlan. Neyimiz var bundan başka? Arı bir yerlik dansın Arvat. Estağfurullah. Buyurun Azma Hamad Bakar'da. Vallahi dönmüyorum be. Ben kasaplık dükkanı kurmuşum. İyiydi bu konuşlar. Ne için bile edilebilen edikler mağazan malım için.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله يبنى. السلام عليكم. عليكم السلام. نزل السلام. بركاته خوش عدو. شو بنا سلام شانو زوجودان؟ على صنديرام يعني بنا من تكون قصاب لغا قرمشام. إيدي بأشياء لنادي يعني برا بمرا مغزن ولا بتا. يعني بسانو داجي؟ يولا ما نم داجي بقى. والله دانا من وزاختان دي دب جوار شري قصاب لغتا وز جالب كرتنا چالس لغا باش. يولا جيتم با ارخلاشن يونا. قوينار واردي حتى چاستم جالدم باخرم راني دب لر مغزن ما نم سن. بابا مخرب قوش دا نيت سن. اول قوش قوشن احترامن تتارده. ايند قوش قوشن يلي. ها والله. منا سيلا. مان اغلنا كم ناجح اولا خير لقطه ان شاء الله استرم يا لنا بي صغر شاسم ام شلا صوصن جوزم حتى منطقه بايلاسن ان شاء الله ايدي حياتم انا زياره وجودا صغر جاسم بلانسه ايدي صغرنا غدا تكليف يدر عقو جا 1,305,000 ايدي مش كده يا لنا وجودا صغر جا غدا ايدي بابا جوزم يلا لا من جيت تقيهم تانسان ها ها ايدي من جيت بابا بس حظي ديرم شيء صغرى اللام بيك بحقه يعني بيراس بلا سرفيت مسان ايه ولن بابا ما باش قابل من قاتش مشام يعني ايه البلده صور حز على حم عالم تاند يعني قابل من يتمش بين انسان رحمة دول وقت سبب معمل الله ربي نزدر يبان سدن اللي امامنا نيتماقنا بس عاش شقون شيخ صورة ما علماز ما صغر جورم سنوي اصلا باخم باخم رقم نتساده نتساب برساس ور ورلب ورل ميب ايه دي مسانو تسن صغرى اللام يوخس السيارة لم لاوتشن يقولون شقيد رم رحمة دول آه بس النادي يارن جاته إن شاء الله أتسن شيء وزي بس بالغ سودا معمل والماس إيه ده بابا مباشر رم لاو إيه ده قربان والله بيري صغرى إن شاء الله حمي إل بينا ناد بشار له والله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله يلا إيش يوخته خزماتا يلا ده جوزم إزارنا جوزم إستنا جوزم إزارنا السلام عليكم. عليكم السلام. بقلاوة ساعات ساكة؟ يو والله أت خير أدرم مينيم بقلاوة داجة. شاي دي مامشق بس دا لامزة شي غير سا. والله حسيت أن قرم شق حمسن بس مشكلة داجة بديش سانسو. لا لا خوش دي شاي دي مامشق. عافية توزو سا. فقير أدرم نتو خونم. والله حد ناجح والمشتم مشتغل أنا بابام بيستغرش على استمالس أتخيل هذا يعني إيه إتبايلر دوس كومشلارا ها والله إيه ببزم حسام زعاني والله حد قال ما هذا القرآن ببي فقير جالد كان شارما ده ده يشي عادي وتشي عادي أتيه ما مشخ ما ده ويردم بس ده زوب بايوس قال ما هذا القرآن يعني ما نم حسام ويردوس ها والله حد بيلم بنزع لمنان شو سالم حساسين وين بعد وز ما نم كنا ويرد وز يعني ما نم يير ما خيرت وز بلده بلده يه يخسا او بابا او رزيل بابا او يتم تا بابا او سانا علشتر دي قويدي سانا دي دي حد ايدنا وير ميسان بلده يه فقط بيش صفلي يا ترام بيش شي اوت ne oldu bu adam gelmedi dedi gelin kasabın hakkını verin yubandı uş elhamdülillah ya rabbi yubin kira vadan of آي بيل قرل داروات قواتي وصن ساولا صد عروات والله عروات حقو حساب الصف لادم قصبت هاد بلاسنا تقريبا 1,350,000 ويردم أهل يا صاحب يا توادم عروات رزقي يا بركات اش ها والله بس عروات نزا بيستغريده
عافية صغر دور تزلم من داجم يسن يرسن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله, ما شاء الله. وغلو مزال لايق تشتا أنجغ بلا حقه أروى ديوخته من قصاب إيش قرداشة بصغر داجم مردية خو جفتها لما أدلر سانة لازا جفتها لما أدلر والله جفتها لا أولا بتبلا مبرا لنا محمو مورو ولا بروا قايد يوخ مراز مالده هل جفتها أولا دي دير دب أغلم جوزو كورو لايدا سم الله سم الله نشي بلا نينيم بلمرم بو اغلا نردا قالدي اندي بابا مملو بيريج دراب سن ناس جيتسان اتسان باتسان او دي جالد او دي جالد صغر ورا بيرا باباس واي يورندم قواتيوسن گزل اوغلام حيات اوغلام بتو اوغلام بايلادي اه والله حمسنا بيردم حمسن بولدم بت والله بابا بس بيريو قالدي او دا حز ايدن قصاب جلي اه چول باشو حالي أنا كمسة ديو حاز عايد القصابن ديلنا دوشتر قرق ديلي وار قرق من بديلة تتكدل وبديلة سلاشر إيدي يعني بغدا عالمنا نيش من اليونا جت مادة آد نيش من حق حساسة جت مادة نيش بايلة مادة منا بس من بلم الله قايا قويان دام هر كشانن آدن يازدم إيه؟ حاج عايدنن دا آدن يازدم اغلم حياتم إيه؟ نو oldu منا آدن يازو حاز عايدنا آدن يازم سنوز يعني أنا استسان بي اوخسن ألي جاترب ألي دن نوخي بلر أروات بلا شغ يازم هذا كان احتمال اخيا بالميب توزن هاي خون شي ويرم اوغلم اندي نتيجة منين يا بس اه والله جوردي جوردي بس نا ديدي بنا ده توزيع انسان من ده ديدم والله قرباني اتدي دورسن ديم ديدم نازح اومشام قرباني اتي اشتا يتمشخ خير ادرخ او ده ديدي بانيش مامسي يوخ ده من ده بالمادم بي نفر جال دوجم ما بالمادم بي فقير توغ يار واردم انا توغ نانا بالمعلم يعني ويردم بازنا ما نبل بحاجة زايد انجلي ده ما بالصايرهم بالغير سنن ويردم بس بالمعلم ولا عرندا بس ما ببوا يا غا ولا الخو حاجة ايدن هيج بالحكاتيات ما ده نزل المادة بابا والله بس جرايدو بدين زحكات ده يا ربي إن شاء الله أبو قرباني قبل المس إيشن ذكر ها هب غدا باخدم شعر بسلر جالو قلاغم ديم نساق صاروخته إيه آخر ما خمس سنة ما حاجة aydındı bakıram arkam zadı şüp çarpıştı havla ola kötü Allah ne der biz içi çilo atsa bu mantıkanı yandır dün bakır bir olmadı hiç kimse yok illa hacı aydının hissasını ona mona verdi ben ne bileyim ne ne ben ne ben varaka yazmıştım oğlum arvat istediğini vermişsin fakire ne kadar uzattı bu bugün bizi Feyse abimiz hayamıza bağladı bu beladı bir tek dekse özne Feyse yazar Sena bir uzun menşur yazar ben şarazayım özne sen bu buraktan bak bulamız ne zebeleder çotsak yüçliyek cedak dur bak içi çilosu ne zedir yani yandırır ne de indi arva dur hal ver ha oğlum tut barane tut babam ha oğlum kaç yetkinen yok de uç tavuk al uç abi de yanında olsun süt fadı uç tavuk al her birisi uç çilo pakla blası حاضر بزرگ قدر دارد علاقه آپار قابس نسل حد زب بام دیر سوق عزور دلاره ات پیدا ماده انشالله جلان کرا بذار جوز بزور سازد ده عبیل سل بلاست ای دو اغلب ای عزور تر باز دیرم بابا دیرم شاید تا وقت کن آپارندم ایاکلارن جاترم ایا عوض مسجات اغلب بله سنا ایا حد عید نه ولن عمرو خالماسن ایا خنی درخ تکی درخ ولن دو دمان از ایا خمدم بیزارم بابا ولن جتلر ایا خم ابیل و چبورات قجت اخ İşte Arvat ne de bence oğlu dedi tavuk ayağı çatırım özümse. Arvat yarında yoktu Arvatlar mazisinde. Hac Aydın Arvat'ın cördü tezce soruş blazda. Elini öpsenden bir uçtu. Selah gamuz dayıq ne zat ulaşmıyor blazda. Nece musibette. Selah bu ceza hali uz içine vurup da anan yatıp ta gamuz daymış yatmırdı. Dedi ne zat ulaşmıyor bolar. Eğer az olsalar Arvat'ı özünden beterdi. Raşid, Raşid. Gel bakalım. خير بس شو وار؟ نعم تاوخ قصنا تاوخ حس عالي جيني تاوخ يوم بابا دي رب سرق قص
Deyirəm sənə. Tavuğa əldə yeməzsiniz. Nə sən, nə qızları. Nə də parçalarsınız özünü. Nə də buzlarsınız özünü. Bələ qalı. Odur gəldim. Bax deyirəm sizə. Bizə bir deyə də qoymayasınız. Gəlin, gəlin. Hacı, nə olur? Heç bir şey olmayıb, heç bir şey olmayıb. Gəlin, gəlin. Açın. Hanı o nazdar adamı? Xeyr, hacı, ne olur? O nazdar adamı evde diyen yok. Ben evde edim. Sela ne edin, ne olur? Çağır özünü, o usul bilen adamı çağır. Çağır gelsin, işim var özüden. Hacı. Çağır. Tanımırlar. Sığırdan. Mənim mənimə yetişincə tavuq olsun, tavuq eti. Siz ümmət-i aləmə sığır et veribsiniz. Mənə yetişincə tavuq oldu. Yəni sizin bir maramınız var mənimlə. Siz yəni məni küçük bilirsiniz. Çıx, çıx, harada qaldım? Çıx. Əhlən, Hacı Aydın, xoş gəldin, baba. Əhlən, vələ səhlən. Nə olubdur, Hacı? Utanmışsınız özünüzü ha? Sen usul bilsen. Ne olubdu Hacı anneyim? Hala deysen ne olubdu? Vallahi bilmem. Bir şey bilmişsen? Vallahi bir şey bilmem. Sen usul bilsen? Taban usul bilmem bana. Yok sen hiçbir şey bilmesen. Şimdi ne olub Hacı bana anlat. Ayıp daha ki. Anneyim ne olub? Sıxır kasıpsan. Aha. Benim evime yetişince. Benim tavuk veribsen. Tavuk, tavuk. Hacı kurban oğlum. İşte oğlan anlattı bile bak. Sözü yevzu ulaşınca kalmadı payı. İşte payı usut vermişti bir fakire. Yani bu alamın payından. Bəs mənim payım verildi fəqirə. İşte, mən elə bilmirəm fəqirə verim. Valla işte hacı, ne işe baba kusura bakmağın. İnşallah gər kırı təhviz edərəm. Ya, mən sizə məhtəzəm. İndi babam, indi mən neyim? Mən sizə məhtəz dəqiləm. Valla, gözüm. Mən sizi gərsində parayla çəkərəm. Ama bu usuldur, usul. Edəcə içəri, o girmem. Bir çay iç. Girmem bir çay, da çay ile hiçbir şey uzatamıyorum. Bu da tavuğa kavuzdur, gönderipsiniz. Ayıp sizin için. Tut bunu. Tut. Siz aləmə sığır veribsiniz, mənə yetişincə tavuq olub, yəni bunun mənasımı sənədir? Nədə? Yəni siz mənim qadrımı bilmirsiniz? Yo, baba, sən, babam... Siz mənim qiymətimi bilmirsiniz? Həyəmiz yetə... Babam, sən bizim amımsan, bir ucu amımsan, hadzə. Nə amımızam, nə də tanımsın, mən hərdən amımızam. Allah Allah, əxətə, illə billah. Ne? Haldı bu? Ne yatıcıcağım ışıq? Hadzə, valla ayıbdır bu lafı. Ayıbdır? Bəli. Mənim çayıbdır, ha? Bəli. Mənim çayıbdır. Madam belədir, ver bunu, tavuğu. Ver, ver, mənim çayıbdır, ha? Sən özü utancıram. Qoy aparım tavuğu, kəni sayırım üzərimə sayıbdır. Qoy aparım özüm. Lahu, lahu. Rezil de olduq, tavuğu da apardı. Bir çay, bir de 100 tonu minnet tabiyyət. Hacı, Hacı Raşid, bu çay ne oldu gelmadı? Toz baka bir yerden geldi. Geldi, geldi babam. Ya bundan taşın bir yerden. Geldi babam, geldi. Ne geldi babam, geldi. Ali Hacı, bana selakın ha. Bu çay ne adı? Bir diş böyle yüncül çaydı. Yüncül yedi, rançsız. Yavadan aynı sana ineş şimakına benzer. İneş bahsi geldi, bak ne yardıma düştü. Bazı var, sığır çasıp, edip tıkın. Hatta ulaşım yolları, oğlum de. Tavuk. Ana selamında. Ben takip edeyim. Canan il. Eğer abu fil de çatsa, hatta ulaşır yollara olur sıkırtın. Ulan bir şey diyeyim mi oza? Ha? Abu zarafa da çatsa, hatta ulaşır yollara olur tuzağı. Hazır Raşid. Bana. Hazır Raşid. Sığır bahsi. Hazı Aydın hayam namusunu var. Neyse hayam aparıbdı. Hayam kalmadı bitti. Kimin hayası? Ya sen ne hakkı baba? Kaca doz işi var. Kaca doz işi var. Hemen işlere karışı. Çayı çok güzeldi. Çayı. Bir çayı versen alama aynı kahve dağıdı geldi. Ne açtı? Kalkım geldim Hazı Aydın'ın evi var. Vallahi bu adamın dili durmaz. Hemen iyi bilbilibdi. Mən sığır çatmışam, tavuğu ona vermişam.
بنا جيت سوالف بير بالدم ما نشوت سام يا ودان بنا هذا بدير ولن ببم أي أول أخو غلط يا تمادم من جيت أمير صغير شخص تار وخل عمرو قال يعني إذا تايمر أغلم يعني لو أرد من حساس الخير إذا سان تمام أنا مزم قريتو بخم جيت محزير ما زيانا ما ندي محزير ما والله ما ندي تغلب جيت محزايد يا أنا أجا ها إن ماذا جل ماذا قناعته جيت محزير ما سقراش نديم ديم ببم جا حزايد نبلا مسك قناعة بني وای نه زب سخردن وای ما قالدم وای خوش یالب سان ای سال ول سان حدس نه ز سان حمد اصلا بز اصول بیله حدس بلاده اصول صحاب آه بز اصول بیله اصول صحاب است آه قزم اروات سای سای جات نکرام الان مزد سای تکلیفیت مس تکلیفیت مسال حدس قول یا یا الماز بز اصول بیله بز میم زد جلانه قدر قیمت داره یادم جدی اروات یادم جالو Çaydan getirdim Romanya'dan. O çaydan getirdik. Koy hacı o çaydan da içsin. Vallahi bu teklifi istemez. Romanya'dan ne atıcı atırsa bana hacı? Hacı, biz usul birlik usul. Anam hacı 10 sigara aldım doğrudan. Yani sen benim kardeşim sen hacı aydın. Ne zayi olur sen benden cevli okurasın. Rahmet oğlu var. İşte işe kebine geldi. Benim akılsız oğlum galata edip de. Yoksa dir ya, ben o kadar kalmamıştı hacıcıyla uğraşım. Ama bir fakir geldi. Bir yer et verdim. E hadzi cilinde yev ahire düşüptü. Ulaşmadık. Abiydim mevzuaka. Dedim cedim cevulun alım. Neyse abi hadzi cevulun kızım benden. Boçu kıyamet kopar. Cevulum alırsana. Ben cevulumu satmıyorum öyleyse. Eydi. Ali. Hadzi Ali. Yahu ben geçen yıl her edenden seni ve evden başladım. O bir evlere. Nişi sen. Məni qoyubsan ən axıra, ayrı yerdən başıbsan, məni axıra qoyubsan. Bunda nə var? Bunda bir qasıd var, qasıd. Bəs mən bilirəm bu qız da onadır. Hacı babam, bu da həll olur, cevul iyi olur. Dünya malı, dünya malı isə qurban olsun sənə. Dünya malı nədir? Mühim budur, sənin cevulu mənim yanımda, həmi dünyadır. Hacı, həll edirəm ləvsə. Bir belə iş edirəm, cevulu saf olsun, cevulu qırılmasın. Biz qardaşı, hacı. Baxaq nədir? Hacı, indi gedirəm bilərsə Qazi qasab yanan 3 kilo at, quzu atı, belə pındır har pındırı bağada. Necə adı? Gətirəm bilərsə. Qazi qasab yanında həyam aparasan. Nə isə hacı. Hətta Qazi qasab desin, aydın qasab Hac Ali'den dilendi. Geldi məndən 3 kilo gözü bölgündə verdim aydın qasab. Babamı nə bırak hacı. Yarın yo bir sıcır kardeşim cile, ne diyorlar, bazım cile. Sıkır çağırsınlar. Üç oğlu nazik olup, nakşı hastane evlatlar var, cediler külliye ya. Cederim bazım cederim, 5 kilo, blamsı iyi at yem ver. 5 kilo catırım blamsı. İşte bas bu kalmıştı. Bu kalmıştı. Bazı ucunda da meytarım çalasan, defim çalasan diyesen, aydır kasap, desinler aydır kasap, gelip dilenirin. Hacı Ali'nin bahçesi girden. Bunu kabul edersen hepimiz usul bildik. La havle ve la kuvvete illa billah. Hacı babam gayr şey darık. Sabah tez yoktu horuz baynamağından. Cellem arkavuza cedarık yoktu meydana. Şey meydanı var ne diyorlar? Koyun meydanı. Koyun meydanı. Cedarık orab aldaş. O şef hocayla seç. Seçme bir koyun kaldır. Naksı aklı tuttu. Boynu çoşun tut. At bir kebap arkasına parası mı? Bas benim kalmıştı Ali. Desinler, Ali et paylamış idi, Hacı Aydın'a yetişmedi. Kalktı onun kaşarına Hacı Aydın, Hacı Ali'den bir kuzu ustadı. Meydanda da hayem gider. Bak onda diyeyim sana, o meydanı, o koyun kuzularını, içindeki başarıları, sen de özleriyle beraber Allah'ım. İndi hacı sen nasıl veretsen babam? İndi sen hiçbir taraftan gelmişsin yola. Hiçbir yola razı daştan, hiçbir hala razı daştan. Kurban olalım, gir şeye darık hacı. Nerede bakalım o kadar şey nerede? Cidarık bizim yemize. Siz bu evizde ne yem var? Aa, ansa havuçta dolu damır dumurum var. Damırdan benim de işim kaldı. Eli oldu, bilavuzu halledim işe kane. Orada bir talibarım var, bir yoğunlukta. Bu kadar da 2 metre uzundu, eldeş talibara kaya. Kırmayan zanıma kal. Onu sımıştı kurma kalsın bana kal. Bunlar ne zaten? Bas benim kalmıştı. Bas benim kalmıştı Hacı Ali. Yarın bir gün hemen mana açsınlar sizine. Desinler aydın kasap. Hacı Ali'ni dövdü dövdü. Sen de az daksan. Onda da şişette şekerini böyle yedersen mana atırsın içeriye.
İndi hacıneyim. Gedim özümə bir zilikən neft sahibim, töküm, i̇şte özümü yandırım. Bəs mənim qalmışdı. Neft tökəsən, öz özümü yandırasan, təhqiqdə desinlər, müstəşfədə bunun yanığı çoxdur, aydı qasam bunu yandırdı. Vay Ali necə bir çamura batdı, Ali. Vay amru qalmayaydı, oğlum Taymur nazi olmağıdan. Ah Rabbi qabul olmasın bu xeyr etdiğim. İşte xeyr etsən, ha bir baladı. Xeyr etmesən, ha bir baladı. Thank you.